Muri BTV, yeah. The #1 TV in our country, yeah. Iganje nicaranye nawe amupresenta nkunda. Umafite indoto yo guteza imbere muziki ndundi bigasumba. Yes, nuko nyene. Nahise ngo ni indirimbo shasha. Oh yeah. Wamwita Trap Cash. You make me sour, yeah, you make me power. You my flower, baby. BTV Burundi presents B News. B News. B News. Nyuma yo karirimbo reka twakire umuririmbyi ari umutumire wacu wa kabiri muri gino ganiro n'umuririmbyi yitwa Trap Cash aheruka gusohora indirimbo yitwa Flower. Ntitwarose amahirwe yo kumwakira ariko uno munsi yashoboye kwishikira kugira tubwire vyinshi. N'umusore mwabonye yigeze gusohora ka video ariko arasaba support ku ba promoter batandukanye. Uno munsi yashitse hano muri BTV kugira tumenye vyinshi kuri we, kumbure natwe tumuhe kuri iyo support yari yifuza. You my flower, baby. Yeah. Tumire dufise mu kiganiro cacu ca B News n'umuririmbyi uwo nawe sundi bamwita Trap Cash, niko barisoma. Nuko nyene. Karibu cyane, umeze neza? Murakoze, meze neza ndashima. Umusore rero uruva nibuka ka video kabanje gusirikira avuga ngo ndashaka support, uvuga amazina y'aba promoter batandukanye. Turashaka tugaruke kwanza kuri ka video wakiyumviriye gute? Kaya video kono ide kono yaje twavuga ati ko tuze mu rugamba rurimo abantu benshi, eske niyo twazi uko nyene baza kudutahura gute. Reka twiintroduce muri make, twivuge abaribo, tuvuge ico dushaka muri make. Nta ngaruka mbi kakuzaniye canke amarira canke ico wasavye warakironse? Umuntu wese afise target. Umva nimba nabisohoye bijya abantu bakabibona, maybe naho batanyishuye abona ashaka kubanyishura, ariko ndibaza barabibonye. Nuko kwemera risk nyene nakundi. Karibu cyane rero Trap Cash muri B News hano muri BTV. Murakoze cyane gose. Urashaka kugira ko gato widondora ku muntu atakuzi? Trap Cash ndo Murundi, nakuriye mu Burundi, navukiye muri province ya Bujumbura, akaba ariho nigiye urukundo vyose, gukunda abantu, kubanka, vyose navyigiye ngaha, amashuri y'intango n'ayisumbuye yose. Tumatokira abarivyi bikora mu gahogo, urashaka gato kugira ko navuga ati wikora mu gahogo? Nicaye muri BTV, yeah. The #1 TV in our country, yeah. Iganje nicaranye nawe amupresenta nkunda. Umafite indoto yo guteza imbere muziki ndundi bigasumba. Yes, nuko nyene. Nahise ngo ni indirimbo shasha. Oh yeah. Wamwita Trap Cash. Trap Cash ababonye kaya ka video gasirikira umengo wagomba kwinjira mu muziki. Turatwara indirimbo yitwa Flower. Tumaze iminsi twerekana kandi n'ubu tuza kugaruka ko, ariko niyo ndirimbo yawe ya mbere bimeze gute? Novuga yuko si indirimbo yanje ya mbere komtera, ariko novyita nuko ni nk'ikari ni ya mbere, ariko kubera kari umuziki yari black, yari nka joke nyene kuryoherwa. Then ndicara ndatekereza ndamara ikiringo kitari gitonya, kubera nayoba gusohora indirimbo muri 2018. Navuga ati why ntobikora comme profession. Navuga ati reka ngire comeback, camera kuri iyo nyene Flower. Nuko novyita. Ubona abantu bayakiriye gute? Feedback ni nziza cyane. Uravuze si indirimbo yawe ya mbere, izindi wowe warakoze zo gufina n'izaye? Oya, si gufina, ahubwo gusa nuko nizaronse aho zica kugira abantu bazimenye. Ya mbere, indirimbo ya mbere ninjiye muri studio yasohotse muri 2018 Avril. Iyindi iyo ya mbere yitwa Give Me, iya kabiri yasohoka nyene muri 2018 muri October yitwa Ise,
then nuko zagiye muri izo zirakurikirana. zibiri hari iyo aba yaragerageje kumenyekana Bon, novuga yuko zitagiriwe amahirwe nk'izanaciye no ku maradiyo. gatonya cyane Okay. Reka dutandukire ku n'indirimbo shasha uje utuzanye, ariko reka tubanze dusubire twibutse abakunzi bacu ba B-News bayikurikirane gatoya amatuce tugaruka. You my flower, matika unanitisaga adina pagawa. Indirimbo yitwa Flower tureje kuyibona, turamaze iminsi tuyereka abakunzi ba BTV. Flower rero ni indirimbo yaje gute muri wewe? Flower is like ni idea yaje ko Urashaka nyine kwanza kuririmba gatoya hajya hatangura akagrive ni kabinyemere nta kibazo baraza kugutahura. nta gahunda mfise jewe yo kugusiga wenyene be. Yeah. Yes, ninde umuntu akwenspira cyane ukunda kumviriza ndatse kuririmba nka Traffic ariko umuntu akwenspira cyane ninde? Numvuga yuko mu kuririmba umuntu kuko naho nigana nibaza yuko inspiration ziva muri jewe, ariko hariho n'abaririmbyi nkunda ngira maybe bashobora kuba biri mu byo onye. Vuga hariho umuririmbyi nkunda cyane Joboy, ndakunda n'abaririmbyi b'abarundi nyene kuko ntegeza gukunda biwacu kamera. Yes, Flower rero utiyaje gute? Flower yari ide mufite nahawe ide atuze dushaka indirimbo nyene irimo imessage meza ukunuko. Then ndafata umwanya ndandika, nta n'umwanya munini vyadutwaye gihe gitonya, ndandika turagenda turakora beat byose indirimbo ikisohoka uko nyene. Ni indirimbo wakoreye amasanamu canke audio? Indirimbo amasanamu yakozwe muri ishusho media kwa Jobri ikorwa na director Jobri. Irako ndamushimira cyane. Umengo nubwo y'ubucuti muba mufitaniye kuko muri ino minsi umengo ari hafi yawe cyane. Jobri ni indirimbo turabona kuri kuri account ya YouTube yiwe. si YouTube yiwe ahubwo Ishusho Records. Yes. Jobri is like my big brother. Twahuye kera cyane uvuga ati ifoko ufise ingabirano nyimba abandi batayiko barayibona, nimba nayibonye ifo kunda guteza imbere uko nshoboye. Then turavuga ati ndi mu ishuri muhira, urabibona situation zo muhira, ndavuga ati banza dutenyenye gatonya mve mu ishuri. Nawe ntiyacitse intege aranyubahiriza. Mukorana gute nk'uhagarikira ibikorwa byawe canke nka management nka manager canke? Ni ibintu byinshi, is like harimo friendship, harimo ubuvukanyi, harimo n'ivyo nyene ko vuba turabamagaza tubabwire ukuntu dukorana. Ego audio nayo yakorewe hehe? Audio yakozwe na producer ni batatu ariko ntidushimye kuvuga amazina. Yes, ubutumwa dusanga muri ino ndirimbo n'ubwahe Traffic? Flower ikintu nshatse kuririmba muri iyo ndirimbo ni ku bantu bakundana. Urabizi yuko urukundo ni byose. Ariko usanga umuntu afise umuntu bikundana nyene atacu umwima akifuza nyene kuguheba nyene ngira yarose nyene uwundi I don't know, avuga ati nyene amevye ata mpamvu muze muriga kubabarira sinzi ukuntu bisigura kubabarira nyene igihe umuntu we yagukoshereje kabitahura nyene. Ego indirimbo rero ubona iri kiragera hehe? Mu kwezi kumwe tubona imaze isohotse. Indirimbo kirantangaza niko novyita. Kirantangaza hageze vraiment ndahashima cyane. Ni kubw'ubuntu bw'Imana ndashima rwose. Ego mbega inyuma y'imigambi kumbure ya hafi itari banganiya ikizokurikira ino ndirimbo? Ikizokurikira ubu vuba ubwo yuko hari igikorwa ndiko ndategura, then ndi mu kubamenyesha nyene igihe kizosohokerako.
Ego turiko tugana ku musozo w'ikiganiro cacu, niba hari akajambo kumbure uvuga ati sinova hano ntashikirije canke ubutumwa akanya ni gwawe. Ikintu ca mbere noherako coco kugushimira aka kanya wampaye, ngira ko nshimira umuntu wese yagize ico aterereye kugira no musi mbe ndi ngaha, ngira ko nshimira n'abafane banje ndababwira ko ndabakunda, babandanye kunshigikira, babandanye no gutinya Imana. Murakoze cane, ariko ntotongera ugasubira kwikora mu gahogo gatoyi. I can't believe my mind, sinabibamwo mama, abagenzi banje bazovyumva gute? Take it easy, bifate nk'ibisanzwe. Yes. You my flower baby. Yes. Yeah. Murakoze cyane Traffic, tugushimire nawe kuba washitse muri B News hano muri BTV. Murakoze cyane. Nizere ko n'ikindi gihe uzoshika na cancane iyo ukoze gishasha urawe ikaze. Murakoze cyane. Murakoze gose. Yes, mukumwerekeza reka tubasigire kandi akaririmbo Flower, hama tuce tugaruka tubandanye n'iganiro ca B News. You my flower, matika unanitisaga adina pagawa. BTV Burundi presents B News. B News.